सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। नाम संकीर्तनं यस्य सर्वपापप्रणाशनं प्रणामो दुःखशमनस्तं नमामि हरिं परं। नमस्कारः। गतकक्षायां श्लोकः पठितः। कतमः श्लोकः? सप्तसप्ततितमः श्लोकः। गीतायां तु 18 अध्याये 2षष्टितमः श्लोकः पठितः आसीत्। तत्सम्बन्धी अभ्यासः अद्य करणीयः। अभ्यासे वर्तामहे वयं। तत्र अभ्याससङ्ख्या तत्र दोषेण मुद्रिता अस्ति संख्या। तत्र समीकरणं प्रति कक्षां सर्वदा वयं कुर्मः। षड्षष्टितमः अभ्यासः, 66th एक्सरसाइज, नॉट 67th। श्लोक सप्तसप्ततितमः। प्रथम अंशः श्लोकं पठित्वा उत्तरं लिखते इति। भारत इति कस्य संबोधनमस्ति? भारत इति अर्जुनस्य संबोधनम् अस्ति। पृष्ठसंख्या 353। तत्प्रसादात् इत्यत्र कस्य प्रसादः उक्तः? हूज mercy is spoken of by the word tasya prasada sambodhanam. Sorry, tasya prasada, kasya prasadah, tat prasadat iti. By the word tat prasadat, whose prasada, mercy is spoken of? Yeah, paramatmanah. tat prasadat ityatra paramatmanah Sri Krishnasya prasadah uktaha. शाश्वतम इत्यस्य कः अर्थः अस्ति? What is the meaning of the word शाश्वतम? नित्यमिति, सनातनमिति अर्थः। शाश्वतम इत्यस्य नित्यम अथवा सनातनम इति अर्थः। सर्वभावेन इत्यत्र कः समासः? What is the compound word by the phrase you can say सर्वभावेन? कर्मधारय समासः। घ सर्वभावेन इत्यत्र कः समासः? Oh, that is all. गच्छ इत्यत्र कः लकारः? गच्छ इति धातोः न क्रियापदस्य, क्षम्यतां, गच्छ इति क्रियापदस्य कः लकारः? गच्छ इति कस्मिन् लकारे वर्तते श्रीनिवास? लोट्। गच्छ, गच्छतं, गच्छत, गच्छतु, गच्छतां, गच्छन्तु, गच्छ मध्यमपुरुषे, गच्छतं, गच्छत उत्तमपुरुषे, गच्छानि, गच्छाव, गच्छाम, गच्छतु, गच्छतां, गच्छन्तु इति लोट् लकारः। कः लकारः? लोट् लकारः। पुनरेकवारं समस्तं वदतु। कस्य? भारत इति कस्य संबोधनम्? अर्जुनस्य। तत्प्रसादः इत्यत्र कस्य प्रसादः? श्रीकृष्णस्य, परमात्मनः श्रीकृष्णः। शाश्वतम् इत्यस्य कः अर्थः? नित्यम्। सर्वभावेन इत्यत्र कः समासः? कर्मधारय। गच्छ इत्यत्र कः लकारः? लोट् लकारः। समानार्थकं शब्दं। शरणं, सिनोनिमस वर्ड। आश्रयं, शरणं आश्रयं। प्रसादः, मर्सी, अनुग्रहः। अनुग्रह, प्रसाद नाम अनुग्रह। शाश्वतं, नित्यं। पराम, पराम, उत्कृष्टां, पराम, उत्कृष्टां। चरमां, अंतिमां, पराम, उत्कृष्टां। सो रिपीट। शरणं, आश्रयं। प्रसादः, अनुग्रहः। शाश्वतं, नित्यं। पराम,
उत्कृष्टां चरमाम् etc. तृतीयांशः विपरीतार्थकं शब्दम्, एंटोनिम. प्रसादः विषादः. ग्रेस sorrow, mercy sorrow. Vishada is sorrow. Shantihi ashantihi. Sanshobha viplavaha. Ashanti is also correct. Prapsyasi, you will get it. Prapsyasi means you will get it. Opposite of getting, you will lose it. Tyakshyasi, tyaja dhatoho lrati. Prapsyasi, tyakshyasi, you will lose it. Prapsyasi, you will get it. Shantihi ashantihi. Ante anantaram shashvatam, ashashvatam, anityam, achiram. So many words. Ashashvatam, achiram, anityam is good. Sharanam, opposite of this could be with Visharanam. Sharanam, Visharanam. Vigatam, Sharanam. No. So these are the opposites, antonyms. Prasadaha, Vishadaha. Shantihi, Ashantihi, you said. Prapsyasi, Tyakshyasi. Tyaja iti dhatuhu vartate. Dhatur. त्यजति त्यजतः त्यजन्ति त्यजसि त्यजथः त्यजत त्यजामि. अस्मात् धातोः एव तत्र सर्वधर्मान् परित्यज्य इति अन्ते श्लोकः आगच्छति. सन्त्यज्य सम्यक् त्यक्त्वा इति. सर्वधर्मान् परित्यज्य, परित्यज्य, परि इति उपसर्ग तत्र त्यज धातोः. एवं त्यज धातोः लृटि भविष्यत् काले त्यक्ष्यति इति भवति. प्र उपसर्ग पूर्वकात् आप धातोः भविष्यति काले प्राप्स्यस्. शाश्वतम् अशाश्वतम् अनित्यं शरणं विशरणं विशरणं. चतुर्थांशः रिक्तस्थानस्य पूर्ति. Purtim yathodaranam. Okay, good. This is as directed in the brackets there. Tam sharanam gaccha. Tad shabda dvitiya vibhaktau atra prayuktah. Idanim Krishna shabdah tatra prayoktavya. Krishnam sharanam gaccha. Manye अत्र दत्तानां सर्वेषां शब्दानां द्वितीया विभक्तिः आवश्यका. Then third word is Rama. Ramam sharanam gaccha. That means go to the sharan, go to the refuge of Tam sharanam gaccha, go to his sharana. Krishnam sharanam gaccha, go to the refuge of, take refuge unto Krishna. Ramam sharanam gaccha, take refuge unto iti Angla bhashayam gaccha iti. Saraswati, Saraswatim sharanam gaccha, take refuge unto Saraswati. Saraswati iti ikaranta strilinga shabdah atra. Srinivas. Saraswati ikaranta. Guru. Tatra kshipatu dvitiya vibhaktu. Gurum sharanam gaccha. Matru. No. Mata, Matarau, Mataraha, Prathama, Mataram. He Mataha, He Matarau, He Mataraha iti Sambodhana. Mataram, Matarau, Matruhu iti. Atra Smartavyam, you should remember here, the difference we have already several times recalled between Matru and Pitru Shabda. Matru Pitru Shabdayoho एकस्मिन् स्थाने एव तत्र भेदः वर्तते. द्वितीया बहुवचने. अन्यथा मातृशब्दः पितृशब्दः समानरूपेण तत्र भवन्ति. सर्वाण्यपि रूपाणि तत्र विभक्तिरूपाणि समानानि एव विहाय एक्सेप्टिंग
द्वितीय बहुवचन रूपम पितृशब्दस्य द्वितीय बहुवचन रूपम पितॄनिति भवति मातृशब्दस्य द्वितीय रूपम द्वितीय बहुवचन रूपम मातॄः इति भवति स एव भेदः स्मरतु तत् रिमेम्बर दिस सो मातरम यू हैव डन करेक्टली प्रभु प्रभुम उकारांत पुल्लिंग भगवत तकारांत भगवंतम भगवान भगवन्तौ भगवन्तः इति प्रथमा हे भगवन् भगवन्तौ भगवन्तः इति संबोधन भगवन्तं भगवन्तौ भगवतः भगवन्तम् इति युष्मद् इति शब्दस्य द्वितीया विभक्तिः युष्मद् नाम यू इति प्रोनौन् सर्वनाम शब्दः त्वं युवां यूयम् इति प्रथमा विभक्तौ त्वं युवां यूयं द्वितीया त्वां त्वा इति वैकल्पिकं रूपमपि तत्र वर्तते त्वां त्वा युवां वां युष्मान् वः अत्र तु किम् अपेक्षितं त्वामिति केवलं त्वां शरणं गच्छ त्वां शरणं गच्छ इति अत्र को वा अर्थः यू टेक रेफ्यूज अन टू योर सेल्फ त्वां त्वं शरणं गच्छ त्वामेव त्वं शरणं गच्छ न अन्यम् इति न सो दैट इज वी ओनली टेक इट फॉर ग्रामेटिकल यूसेज बट मीनिंगफुल इज नॉट अ मीनिंगफुल सेंटेंस त्वां शरणं गच्छ मीन्स यू टेक refuge unto yourself it means that bhavat shabda bhavantam yeah bhavat and bhagavat both are same only the one letter ga is different bhavantam sharanam gaccha again it means the same thing you take refuge unto yourself bhavantam tvam sharanam gaccha bhavantam sharanam gaccha iti vakya atra bhedah kevalam सर्वनाम शब्द यो युष्मत् शब्दः भवत् शब्दः गौरवार्थे भवत् शब्दः तत्र प्रयुज्यते अन्ते अस्मद् दिस मे बी मीनिंगफुल अस्मद् अहम आवां वयम् इति प्रथमा माम् आवां नौ so mam sharanam gaccha you take refuge unto me this is meaningful not tvam sharanam gaccha so rapid universe to krishnam ramam saraswatim gurum mataram prabhum bhagavantam tvam bhavantam mam iti etani पदानि सर्वाण्यपि द्वितीया विभक्तौ सन्ति सो तत्र द्वितीया स्मरणं स्यात् पंचमांशः सत्यं वा असत्यं वा लेखनम् ओके तमेव शरणं गच्छ इत्यत्र अर्जुनं शरणं गच्छ इत्यर्थः असत्यं भारत इति संबोधन पदं सत्यं तत्प्रसादात् इत्यत्र कर्मधारय समासः न कर्मधारय न तत्पुरुष समासः तस्य प्रसादः तत्प्रसाद तस्मात् असत्यं प्राप्स्यसि लोटि क्रियापदं लोटि वा लटि अस्ति लटि लृटि लृटि भविष्यत्काले प्राप्स्यसि लोटि क्रियापदम् असत्यं प्राप्स्यसि लृटि क्रियापदम् अस्ति शान्तिम् इत्यत्र क्तिन् प्रत्यय वर्तते सत्यं शम इति धातोः क्तिन् प्रत्यय योगेन शान्तिः जायते सो रैपिडली असत्यं सत्यं असत्यं असत्यं सत्यं लेखनार्थं कोऽपि अंशः वर्तते मन्ये देयर इज नो पॉइंट टू बी रिटन आउट सो वी गो टू द नेक्स्ट पोयम पंचषष्टितमः श्लोकः गीतायाः पुस्तकस्थ श्लोक 8 सप्ततितमः
मन्मना भव भक्तो मत्याजी मां नमस्कुरु मामे वैश्यसि सत्यं ते प्रतिजानोऽपि योऽस्मि इति पदच्छेदं कुर्मः। मद मनाः भव मद भक्तः मद याजी मां नमस्कुरु माम एव एष्यसि मामेवैष्यसि माम एव एष्यसि सत्यं ते प्रतिजाने प्रियः अस्मि। पदपरिचयं श्रीनिवास। मन्मनाः मन्मनस्य मन्मनस् शब्द सकारान्त पुल्लिंग प्रथम एकवचन समस्त पदम भव भू इति धातु कर्तरि लोट मध्यम पुरुष एकवचन भव भवतं भव इति मध्यम पुरुष। मद्याजी मद्भक्तः अकारान्त पुल्लिंग मद्भक्तः समस्त पदम मद्याजी मद्याजी शब्द नकारान्त पुल्लिंग प्रथम एकवचन समस्त पदम माम अस्मै शब्द नकारान्त सर्वनाम त्रिषु लिंगेषु समं द्वितीय एकवचन नमस्कुरु नमस् शब्द कृ इति नमस् इति धातु न नमस् इति धातु न सम पार्टिकल होने नमस् शब्द कृ कर्तरि लोट मध्यम पुरुष एकवचन माम अस्मत् नकारान्त सर्वनाम त्रिषु लिंगेषु समं द्वितीय एकवचन एव अवेयम् एष्यसि इन इति धातु कर्तरि लोट मध्यम पुरुष एकवचन ई गतौ not in I think ईड गतौ इन गतौ ई गतौ इन ओके ते युष्मत् शब्द नकारान्त सर्वनाम त्रिषु लिंगेषु समं षष्ठी एकवचन वैकल्पिक रूपम् प्रतिजाने प्रति इति उपसर्ग न्याय इति धातु कर्तरि आत्मनेपदे लट् उतो पुरुष एकवचनं प्रियः अकारात् पुल्लिङ्गः असि अस् इति शब्द कर्तरि लट् मध्यम पुरुष एकवचनं असिति धातुः कर्तरि लट् मे अस्मत् शब्द नकारात् सर्वनाम एकवचनं वैकल्पिकं रूपमस्ति मम मे इति षष्ठी। अत्र श्रीनिवास एष्यसि इति क्रियापदस्य इणिति दत्तमस्ति न ईङ् गतौ ईङ् ईयते एष्यति इति ईङ् भवेत् दट् इस् टु बि मेड् सी दट् आकांक्षा। हे अर्जुन ओ अर्जुन भव यू बिकम त्वं कीदृशः भव हाउ शुड यू बी मन्मनाः भव मन्मनस्कः भव मन्मनस्कः भव यू बी थिंकिंग अबाउट मी ओनली मन्मनाः भव मन्मनस्कः भव इति। पुनश्च कीदृशः भव अगेन हाउ शुड यू बी यू बी माई डिवोटी मद्भक्तः भव। पुनश्च कीदृशः भव अगेन व्हाट शुड यू बी मद्याजी भव यू बी माई वर्शिपर मम अर्चकः भव। कुरु इति क्रियापदं डू त्वं किं कुरु यू शुड डू व्हाट नमस्कुरु यू सल्यूट मी। कम नमस्कुरु whom should you salute you salute to me। एष्यसि इति क्रियापदं कम एष्यसि will go whom will you go to you will go to me only or you will attain me only। प्राप्स्यसि इति प्राप्स्यसि मामेव एष्यसि। ओ प्रतिजाने इति क्रियापदं प्रति इति उपसर्ग अनन्तरं पश्यामः। किं प्रतिजाने what do I promise सत्यं प्रतिजाने I promise the truth। कस्य सत्यं प्रतिजाने whose truth do I promise ते सत्यं प्रतिजाने I promise the truth to you। त्वं असि you are त्वं कीदृशः असि what type of how are you or not how are what type of are you you are dear to you are dear। त्वं कस्य प्रियः you are dear to whom you are dear to me।
अन्वयार्थं पठतु। हे अर्जुन त्वं मन्मनाः मद्भक्तः मद्याजी च भव मां नमस्कुरु इत्थम् त्वं माम् एव एष्यसि मे प्रियः असि अतः ते सत्यं प्रतिजाने। हे अर्जुन, ओ अर्जुन, त्वं मन्मनाः मद्भक्तः मद्याजी च भव। You fix up your mind in me. Manmana, Madbhaktaha, you be my devotee. Madhyaji, you be my worshipper. Mam, and you salute me. Ittam, tvam, in this manner. Ittam means evam. Evam karanena. Evam prakarena. Tvam, he Arjuna. Understood? Mameva eshyasi. You will come to me only. Me priyaha asi. You are dear to me. You are a dear to me. Me priyaha asi. Ataha, therefore, te satyam pratijane. I promise you the truth. Truly I promise you. I truly promise to you that you will come to me only. That is the Anvayartha Padartham Srinivas. Manmanaha Mayi Nivishta Manasaha Macchittaha. Mama Upasakaha Madbhakta. No, I am trying to explain this. Manmanaha nama Mayi Nivishta Manasaha Macchittaha. Manmana Mayi Bhagavati Vasudeve Mano Yasya Saha. Mad nama Mayi Bhagavati Vasudeve Sri Krishne Manaha Yasya Saha Manmana. Manmanaha Macchittaha. Mayi Chittam Yasya Saha Mayi Chittaha. Madbhaktaha Upasakaha. Mama Bhaktaha otherwise. Madhyaji Mad Puja Paraha. Mad Puja Paraha Mama Pujakaha. My worshipper Bhava. Bhava Tishta Vartasva. Vrit dhatoho yadi loti kriyapadam pashyamaha vartasva iti bhavati. Bhavanama Tishta Vartasva. You be like this. Namaskuru. Mam. Mam iti tadasya Krishnam eva. Krishna only. Namaskuru. Namaskuru nama pranama. Now, pujopakarana abhavetu mam namaskuru. There is a interpretation. Puja upakarana abhave. Pujopakarana abhave. In the absence of, if we are unable to do the puja, pujopakarana abhavetu mam namaskuru. Then you salute me simply. Simplified. Kayena vacha manasacha pranamam kurumam. Puja yadi na upalabhyate mam namaskuru. Katam va namaskaraha karaniyaha? Kayena vacha manasa. Prahni bhavanena aradhaya. That means vinayena aradhaya iti artha. Mam kevalam vinayena aradhaya. Idam cha archana vandana anyeshamapi bhagavata dharmanam upalakshmanam. This is the upalakshana for archana, Srinivas. Archana, vandana, sevana, pada sevana. There are navavida bhakti. So this is an indication for that. Namaskuru, etc. Tata, there is Shravanam, Kirtanam, Shravanam, Vishnoho, Pada Sevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Sakyam, Atmanivedanam. These are the ways to please Vishnu. So that is the meaning of Namaskuru. Pujopakarana abhavetu mam Namaskuru. Vinayena Namaskuru iti arthaha. Eshyasi. Srinivas. Prapsyasi, Gamishyasi. If you take Gam Dhatu, Gamishyasi.
Adhigamishyasi, you will get, you will obtain. Yeshyasi nama, simply, literally it means you will go, but you will attain here. Prapsyasi. Me priyaha. Mama priyaha is not printed. Asi bhavasi. Ataha te samaksham. Purataha. Te means te samaksham, in your presence, before you. Satyam vastavikam nischayam. Nischayam. Nishchitam, sorry. Nischat. What is that? Nichatam. Nischatam. Nishchitam. Vastavikam nishchitam. Pratijane. Pratignyam karomi. Vachanam dadami. In simple terms, vachanam dadami. Prati shrunomi. Prati shrunomi. Bhavartam padchu. सर्वदा ममाग्रे प्रणम अनेन त्वं माम् एव प्राप्स्यसि इति अहं सत्यप्रतिज्ञां करोमि यतो हि त्वं मम प्रीतिभाक् असि. हे अर्जुना, ओ अर्जुना, Tvam swasya manasaha, your mind's abhiniveshanam, concentrating of your mind, mayi kuru, you fix up your mind in me. Tvam mama upasakaha, pujakascha bhava, you become my worshipper and also, both means the same almost. Tvam mama upasaka pujakaha bhava. Sarvada mama agre pranama, you always salute before me. Anena, by this, anena prakarena, by this way, tvam, you maam eva prapsyasi, you will get me only. Iti, thus aham satya pratignyam karomi, I am making a true promise. Yato hi, since tvam, you, mama, my priti bhakasi, you are very dear to me. Therefore I make a promise here. No, I am just checking, this mistake is there. Nichatam, I don't think it. Sometimes we get unnecessary. No, Nishchita only. Simple doubt for you. See. Okay, what is there to be read now? Bangla Anuvada. Fix up your mind on me, devoted to me, sacrifice to me, prostrate before me, shall come. So shall you come to me, this is me. Okay, this is okay, fine. Nidarshanam, Srinivas. Sandhi, Prathamam, Manmana Bhava. Anunasika Sandhi, Visarga Sandhi. Evaishyasi. Priyosi. Visargasan. Samasa Trayam. Manmanaha. Mayi manaha yasya saha manmanaha. So this is Bahuvri. This Sakaranta Shabdas in Prathama Vibhakti, we have already told you, Srinivas. Tejaha. Tejas Shabda. Prathama Anta become Tejaha, like that Manaha. Mad Bhaktaha. Mama Bhaktaha. Madiyaha Bhaktaha. Tatpurusha Samasa Bhuta. Madhyaji. Madiyaha Yaji. This Madiya is Visheshana Pada, Srinivas. It is derived from Asmat Shabda only, Madiya. Asmat Shabda with Cha, Iya, Pratyaya, and Madadesha, something like Madiyaha is a Visheshana. So, Madhyaji means Mamayaji. Then Madhyaji means
You know, in Sanskrit, Mad Shabda, which is given here, Srinivas, a form of the Uttama Purusha. Mad, base of the first person pronoun, that is Asmat Shabda. Especially this is used in Samasas only. Samaseshu eva mad iti shabdasya prayogah drishyate. Madartam. Now you can take the example Madartam, Madiyaha, Matputraha. You know these things. Madvachanam, Kuru Madvachanam. We have come across Madvachanam. So it mostly comes with in compounding word. Madiya, Madartam, Madvachanam, Madbhavaha, etc. Srinivas. So where Mad is compounded with some other word, mostly it is used in compound words. Then Krudanta. Bhaktaha. Bhaja iti dhatuhu. Ktanta. Priyaha. Kapratyaya. Yaji. Nini. Yajin. Okay. Avadeyam meti. What are these prayogas? Like mete are the alternative forms of Asmat Shabda and Yushmat Shabda. We find them by Kalpika Rupa. Rupa Dvayam Asmat Yushmat Shabdayoho Tatra Dushyate. Idanim Abhyasaha Sapta Shashtitamaha. 67th, not 68. Yathodaharanam Vigraha Vakyam Likata. Now, Mad Bhaktaha is Mama Bhaktaha. Madhyaji, Mama Yaji. Mad Priyaha, Mad Samipe, Mad Gruhe, Mad Yogam, Mad Bhavaha, Mad Brahma, Mad Paraha, Mama Paraha, Mad Prasadaha, Mama Sarvatra. मद इति यह शब्दः इदानीमेव मया उक्तः समासे तस्य प्रयोगः भवति योजनं भवति अतः एतादृशानि तत्र विग्रहवाक्यानि भवन्ति मद नाम मम एवं सर्वत्र षष्ठी तत्पुरुष समासः एव वेरी सिंपल ना दैट इज अंश 2 यथोदाहरणं रिक्तस्थानम् ओके इदं मम निश्चितं मतम् अत्र मुद्रणं सम्यक् अस्ति निश्चितमिति न तु निश्चितमिति इदं मम निश्चितं मतं दिस इज माय डिसाइडेड ओपिनियन सो यू कैन आल्सो से इदं मे निश्चितं मतं आल्सो अल्टरनेटिव्स ऑफ दिस फॉर्म इज गिविंग वैकल्पिक रूप त्वं मम प्रियः असि यू आर डियर टू मी यू आर माय डियर अदरवाइज त्वं मे प्रियः असि यू कैन से दैट आल्सो इदं धनं मम भविष्यति दिस मनी विल कम टू मी इदं धनं मे भविष्यति मद्भक्तः मम प्रियः अस्ति मद्भक्तः मे प्रियः अस्ति you know the rule here Srinivas may the second alternative form should never come in the beginning of a sentence you can't say मे प्रियः अर्जुनः अस्ति is wrong मम प्रियः अर्जुनः is correct so may the alternate form वैकल्पिकम् अस्मत् शब्दस्य वैकल्पिकं रूपं यद् वर्तते तद् रूपं न कदापि आदौ वाक्यादौ न भवेत् it should never be in the beginning of a sentence that is the rule you should open with the first form mama only not me right Srinivas 4 madbhaktah okay tvam mama vachanam shrunu tvam me vachanam shrunu jeevah mama amshah asti me amshah asti the simple practice of mama me here nothing more than that tuti amshah यथोदाहरणं रिक्तस्थानं पूर्णम् ओके मम पुत्रः इज इक्वल टू मत्पुत्रः मे पुत्रः मम गृहे मद् गृहे मे गृहे
Then he has not given the first two. Mama priyaha, mad priyaha, mat priyaha, it becomes mat priyaha, me priyaha. Then third one, ga, mama paraha, mat paraha, me paraha. Mama parakramaha, mat parakramaha, me parakramaha. Manmatam, mama matam, manmatam, me matam. Got it? Alternatives? Chaturtamsha. Ithodharanam riktasthanam. Again riktasthanam. Tava putraha. Okay, practice with mama and tava opposites here. Tvat putraha, te putraha. Your son, your son, your son. Tava gruhe, in your home. Tvat gruhe, tvad gruhe. Te gruhe. Tvad gruhe. Sorry. Then we come to third one. Ga. Tvad hitam. Tava hitam. Srinivas. Tava hitam, tvaditam, te hitam. Tava deshaha. Tvad deshaha. Tvad desha, te deshaha. Then what is there? Nothing is given. Te mati. Tava matihi. Tvan matihi. Like one came na here. No, nowhere. Anunasika. Tvan matihi. Te matihi. Lastly, tvat paraha. Tava paraha. Tvat paraha. Te paraha. So just they can work out. Like another example popular is matmaya, manmaya. Chitmaya becomes chinmaya, like that. Now, more examples in this only? Acha, it is divided into two parts. Fourth part. Ayam mama putraha asti. Same practice again. Idam tava gruham asti. Idam te mama putraha gruham gacchati. Oh no, why is he doing this? No, but this sentence, Srinivas, you cannot open me, te, me in the beginning of a sentence. I don't know why this is given here. So, anyway, just for practice, but not syntactically correct. Tava te vidyalaya. Ramaha mama mitram asti. Ramaha me mitram asti. This is fine. Mama bhaktaha mama priyaha asti. Me bhaktaha me priyaha asti. Te pita adhyapanam karoti. Tava pita adhyapanam is fine. Nothing. Okay, from here, what are these all? Adhyapakaha me pustikam pashyati. What should we do? Okay, Srinivas, you can do that. Adhyapakaha me pustikam pashyati. So you take the other form of original form me. Adhyapakaha mama pustikam pashyati. Pustika means in a notebook. The teacher takes my notebook, looks at my notebook. Te vachanam asatyam asti. Oh no, this can't be, Srinivas. We can't open with te. But only for practice, please don't write like this. Te vachanam, etc. Te vachanam asatyam asti. Tava vachanam asatyam iti sadhu vakyam etad asadhu vakyam asti. Me bhrata dashama kakshayam patati. Mama bhrata dashama. Tajamahalam društva me vismayah abhavat. Tajamahalam društva mama vismayah abhavat. Wonder, I was wonderstruck seeing Taj Mahal.
I am not translating because they are very simple sentences, Srinivas. Do you think I need to translate? You understand, na? Fifth, Radha te sahapatini vartate. Radha is your classmate. So Radha tava sahapatini vartati. Sixth, Jayapure me pitrubhyah nivasati. Jayapure mama pitrubhyah, my uncle stays in Jaipur. Me chittam te vachanam shrutva prasidati. My mind pleases listening to your words. Mama chittam te vachanam shrutva prasidati. Te mata odanam pachati, which is wrong totally. Correct is mama mata, tava mata odanam pachati. Your mother cooks rice. So this is nothing but the practice of mama and tava and their short forms, Srinivas. Nothing more than that. Shashtamshaha Slokat padani chitva likata. Okay. Pick up these words. Prathamanta padam. Srinivas. Prathamanta. Bhaktaha. Madbhaktaha. Madhyaji. Two. Two are sufficient, na? Yeah. Three. One more is four are given. Okay. Manmana. Okay, Manmana is also one, Srinivas. Manmana, Madbhaktaha, Madhyaji. Then what is more? Prathamanta, last one. Priyaha. Priyaha is there, na? Srinivas. One is Manmana, second one is Madbhaktaha, third one is Madhyaji, fourth one is Priyaha. These are all Prathamanta Padani. Chatvari Prathamanta Padani Santi Tatra. Okay. Kriya Padam. What are the verbs used in this poem? No. Manmanaha, that is a noun. Bhava. Kriya Padam. Bhava. Namaskuru. Eshyasi. 3. Pratijane. 4. Asi. Priyaha. Asi. 5. Bhava. Namaskuru. Eshyasi. Pratijane. Asi. Atra अस्मिन् श्लोके पंच क्रियापदानि सन्ति. परन्तु नामवाचक पदानि केवलं प्रथमान्त पदानि त्रीणि एव, पंच क्रियापदानि. भव नमस्कुरु, पुनरेकवारं पठामि. भव नमस्कुरु एष्यसि प्रतिजाने असि इति. सप्तम अंशः प्रतिजाने. प्रतिजाने प्रतिजानीहे प्रतिजानी महे इति उत्तम पुरुषे. प्रॉमिस. उचितम योजनम. ओके. You can do that. Madbhaktaha goes with Bhava. 3. Priyaha Asi. 4. Mam 1. Te Pratijane. Very simple. Madbhaktaha 3. Priyaha 3 number I am giving. Priyaha 4 Asi. Mam 1 Namaskuru. Te Pratijane 2. So answers are like 3, 4, 2, 1. 1, 2. 3, 4, 1, 2. Shabda Rupam Purayata. Now you fill up this Shabda. You must have forgotten. That is why the book is giving you. Srinivas, for your practice. Aham. Go ahead. Asmat Shabda. Aham. Avam. Mam. Avam. Asman. Mam. Avam. Asman.
तृतीय अहं वैकल्पिकं रूपं न स्मरामि अत्र मां मे इति आवां नौ अस्मान् नः मया आवाभ्याम् अस्माभिः तृतीय चतुर्थ्यां मह्यम् आवाभ्याम् अस्मभ्यं दत्तं पंचम्यां मत् मत् आवाभ्याम् अस्मत् षष्ठी विभक्तौ मम आवयोः अस्माकम् आवयोः अस्माकं सप्तम्यां मयि आवयोः अस्मासु मयि मे आवयोः अस्मासु अत्र एकवचने द्वितीया एकवचने चतुर्थी एकवचने षष्ठी एकवचने रूपद्वयम् अस्ति तत्र मां मे इति एकं वैकल्पिकं रूपं चतुर्थ्यां मह्यं मे इति षष्ठ्यां मम मे इति इतरत्र वैकल्पिकरूपाणि न सन्ति सो अयं शब्दः सर्वनामशब्दः वर्तते सर्वैरपि कंठस्थीकरणीय एव पुनः एकवारं पठतु अहम् आवां वयं माम् आवाम् अस्मान् मया आवाभ्याम् अस्माभिः मह्यम् आवाभ्याम् अस्मभ्यं मत् आवाभ्याम् अस्मत् मम आवयोः अस्माकं मयि आवयोः अस्मासु एतद् विपरीतशब्दः अपोजिट् शब्दः युष्मत् शब्दः यदि स्मर्यते साधु यू कैन लुक त्वं युवां यूयं त्वां युवां युष्मान् अस्मान् बिकम्स युष्मान् मया बिकम्स त्वया त्वया युवाभ्यां युष्माभिः तु मह्यं बिकम्स तुभ्यं तुभ्यं युवाभ्यां युष्मभ्यं पंचमी यदि अस्मत् शब्द मत् भवति त्वत् युवाभ्यां युष्मत् अस्मत् बिकम्स युष्मत् मम बिकम्स तव तव युवाभ्यां युष्मा तव युवाभ्यां युष्माकम् अस्माकं युष्माकं षष्ठी ना आई एम डूइंग तव युवाभ्यां द्विवचनं युवाभ्यां ओ षष्ठी तव युवयोः युष्माकं तव युवयोः युष्माकं त्वयि मयि बिकम त्वयि त्वयि युवयोः युष्मासु so if you get one you can get the other one धातु रूपम प्रतिजानीते here प्रतिजानीते is there na प्रतिजानाते this is difficult one जानीते जानाते जानते endings प्रतिजानीते जानाते जानते then what is madhyama purusha प्रतिजानाते is given प्रतिजानीषे प्रतिजानीषे मध्यम पुरुष is given प्रतिजानाते प्रतिजानीद्वे जानीद्वे उत्तम पुरुष प्रतिजाने that is what is used प्रतिजाने प्रियो वसिमे I promise प्रतिजानीवहे जानीमहे जानीवहे जानीमहे say it once Srinivas प्रतिजानीते प्रतिजानाते प्रतिजानते जानाते जानते प्रथम पुरुष मध्यम पुरुष प्रतिजानीषे प्रतिजानाते प्रतिजानीद्वे जानीद्वे प्रतिजानीद्वे उत्तम पुरुष प्रतिजाने प्रतिजानीवहे प्रतिजानीमहे example no no other one that is another one yeah you can you can copy it you can copy it to some extent this gruhne gruhnivahe gruhni pratijanevahe pratijaneemahe prati but there is a mistake here in madhyam purusha gruhni the is not given that they had gruhni the that is sakara become their shakara oh gruhni she she I am looking this side gruhnate gruhnadve
But there is difference. Ni comes there. Jani dve. This is a bit difficult only. By practice only you get it. We will write this. Time is there, na? Yeah. These two dhatus. I kept it where? It is here. What is the point? 9th point. Abhyasa. So what are given here? Now let me take. Pratijanite is given. Prati janate iti bahuvachanam. Madhyama Purusha. What is given? Prati janishe. Jani dve. Prati. Dvivachana is given. Dash. Prati jani dve. Jani dve. Uttama Purusha ekvachana is given. Prati jani. Prati janavahe. Jani vahe. Prati jani mahe. Now this is writing perfect. You can just read once. Prati jana. Prati janite. Prati janate. Janate. Prati janate. Jani. Prati janate is given. Prati jani dve. Prati jane. Prati jani vahe. Prati jani. Aham prati jane. Avam prati jani vahe. Vayam prati jani vahe. We all promise. Saha prati janite. Saha prati janite. Tau prati janate. They both promise. Te prati janate. They all promise. Tvam prati janishe. You promise. Yuvam prati janate. You both promise. Yuyam prati jani dve. You all promise. This is how you get it. Slokah पठितुं शक्यते? पठतु. सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वा सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः. अयम् अन्तिमः श्लोकः. वस्तुतः गीतायाम् अन्ते अन्ततो गत्वा अर्जुनः मोहविमुक्तः सन् कृष्णमेव शरणं गच्छति. गच्छन् एवं कथयति सर्वधर्मान् परित्यज्य. कृष्णः सम्बोधयति इदानीं. तत्र अर्जुनस्य क्षम्यताम् अर्जुनस्य तत्र उत्तरम् अनुवर्तते. फॉलोस्. दिस् इस् दि फाइनल उपदेश. दि अन्तिम उपदेश भगवतः श्रीकृष्णस्य परमात्मनः अर्जुनाय. सर्वधर्मान् परित्यज्य माम् एकं शरणं व्रज अहं त्वा सर्वपापेभ्यः मोक्षयिष्यामि मा शुचः इति. पदच्छेदः कृतः. पदपरिचयं कर्तुं शक्यते वा? सर्वधर्मान् पदपरिचय पदच्छेदः कृतः मया. परित्यज्य माम् एकम् अकारात्. अत्र एकः शब्दः
लङ्घितः अस्ति, skipped. That is sharanam is not given. Mam ekam sharanam you will take. Sharanam ekam, after ekam sharanam should come, but it's missing. Sharanam akaranta napumsakalinga द्वितीय एकवचन शरणम. व्रज व्रज इति धातुः अहम, that we know. त्वा युष्मत् शब्द, त्वाम त्वा, just now we recall त्वाम first form, second form is त्वा. सर्व पापेभ्यः मोक्षयिष्यामि, मुच धातु सन्नन्ते प्रत्यय लुट् लकार उत्तम पुरुष. मा अव्ययम. शुच शुचः, that is totally wrong. शुचः is शुच धातुः लुंग लकारस्य मध्यम पुरुष एकवचनम. This is शुच धातु. Srinivas, at least शुच धातु, that is शुचः. This is arsha prayoga, we cannot say शुच शोके, then it becomes but how to explain शुचः? अशुचः, it is अशुचः. लुंगलकार only. अशुचत, अशुचताम, अशुचन. शोचति it becomes in sadharana prayoga latlakara, but in lung past tense अशुचः is past tense second person singular. अशुचः, अशुचतम, अशुचत. सः पुरुषः अशुचत, अशोचत इति. यदि लंग लकारे, if you take शुच धातु in our lung imperfect tense, लंग भूतकाले, भूतार्थे लंग, अशोचत, we have शुच धातु प्रयोग in Gita. न शोचति न कांक्षति, न शोचति न कांक्षति. शुच धातोः शोचति, शोचति. If you take that शोचति in lung past tense, अशोचत, but this is lung, this is another aorist form, another bhutakala, lungartha. Ashuchaha, shuch will not become shocha there. Ashuchat, hashuchatam, hashuchan. Hashuchaha, hashuchatam, hashuchata. That is the derivation. So what is described here, shuchaha, akaranta pullinga pratama ekavachana, is wrong. It is shuch dhatu, madhyama purusha, ekavachana. लुंग लकार, शुच धातु लुंग लकार, मध्यम पुरुष एकवचन. That is the form. In the sloka it is adesha ma shucha. Where? Ma shuchaha. Shuchaha should be given here. Ma shuchaha, ashuchaha, akarasya lopah bhavati. There is akara lopa becomes because of the ma particle there. I will explain that later. We have already come across this. Long back I explained this. Somewhere we got it. This aorist form or lung lakara. Okay, then akanksha. Drashtum shakyate khlu. Okay, atra sthapayama. Shubham bhavatu.